Ah ouais, mais tu vois, moi je suis pas pour la rivalité entre Martinique, Guadeloupe et Guyane. Mais tu vois, sé Matinitjé-la, sé yo ka kalé djel yo plis, tu vois. Moi, je fais Guadeloupe, Martinique, Guyane. Mwen viv adan lé twa. Matinitjé-la toujou ka kalé djel li. Sirtou lè i vilen kon sa, sé toujou li ka bat djel li plis. En Martinique, ils ont que dalle. En Martinique, sel bagay yo ni, sé lanmè blé épi bannann sibvansioné. Bannann sibvansioné, kann sibvansioné. En Martinique, ils pulvérisent le record de surface de supermarché au mètre carré. Ou ni la Galleria, ou ni konbien sant komèsial, Franprix, tout sa. É tout sa, sé béké ka dirijé yo, tu vois. Lè yo ni an lajan, yo ka mennen ba béké-la, tu vois. Sé Matinitjé-la, sé enbésil-la, sé malmouton-an. Tu vois, yo ka fè 15 kilomètres par 30. Ça représente la surface du CSG en Guyane. La surface du CSG en Guyane. Ça représente même pas la surface de Kourou, tu vois. Ils sont à 400 000 là-dessus, ils sont entassés un sur l'autre, tu vois. Les gens vivent en Martinique en surconsommation. Ils s'endettent, ils s'endettent, ils s'endettent, c'est au plus m'as-tu vu, tu vois, là-bas. Mwen fè Gwadloup, Matinik, Giyàn. La sèl fòs Matinik ni, sé dépi an tan Napoléon. Lè Napoléon té ka koké Joséphine an kounya menm lé Matinitjé. Sé sa sèlman lé Matinitjé trapé dépi sa. Épi, yo ni an ti koté, yo ka aplé le Petit Paris, swadizan, tjwi manman yo, sa sèlman yo ni. Yo ni an gwo wòch an lanmè-la, yo aplé sa le Diamant. Mandé yo poukwa sé le Diamant. Yo pa fouti fè ayen anlè gwo wòch-tala, apa pran foto. Yo aplé sa le Diamant. Nou, Giyàn, nou ni lò, nou ni bwa, nou ni zayann, nou ni lafizé. É souvan, sé nou ka fè si sé Matinitjé-tala ka rivé ni WhatsApp pou mal palé moun an kounya manman yo. É sé yo ka vini palé dè machen. Gwadloup pa ka léché fè sa a béké, non. Gwadloup ka fouté béké déwò, Gwadloup ka fouté bwa an tjwa sé béké-la. Sé Matinitjé-la, yo la, yo ka kalé djèl a yo, mé sé la ki ni plis béké an péyi-la. Sé yo, dépi yo ni an lajan, yo ka pòté ba béké-la. Apré, sé yo ka vini mal palé nèg. Sé yo ka vini mété rivalité, swadizan. Sé yo, dapré yo, ki au-dessus de tout, é sé yo ka imigré dan tout péyi. Sé yo prèmié an Frans, prèmié kominoté nèg an Frans. Mwen si sé Antiyé an Frans, sé lé Matinitjé ka kouri. Gadé, yo ka vin Kayèn, yo ka vin Kayèn. Poukwa? Pas pa ni plas adan péyi a yo. Pa ni plas Matinik pou fè ayen ankò, man. Sa zòt ka kalé djèl zòt, man. Rèsté an plas a zòt. Rèsté an plas dè piti, paskè zòt sé an piti péyi, zòt sé an piti il. Yo pa menm ka wè zòt anlè an foto satelit, man. Sa zòt ka vin kalé djèl zòt, man. Paskè kwa? Paskè kisa zòt ni? Di mwen sa zòt ni pou pé sa palé, sé Matinitjé-la. Di mwen kisa zòt ni pou pé sa palé.